Deus in adiutorium Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy, albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. Kto wstąpi na górę Pana? Kto stanie w Jego świętym miejscu? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, którego dusza nie lgnęła do marności i nie przysięgał kłamliwie. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. On otrzyma błogosławieństwo od Pana i zapłatę od Boga, swego Zbawcy. Oto pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają oblicza Boga Jakuba. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. Bramy, podnieście swe szczyty, unieście się odwieczne podwoje, aby mógł wkroczyć Król Chwały. Któż jest tym Królem Chwały? Pan dzielny i potężny, Pan potężny w boju. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. Bramy, podnieście swe szczyty, unieście się odwieczne podwoje, aby mógł wkroczyć Król Chwały. Któż jest tym Królem Chwały? Pan zastępów, On jest Królem Chwały. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie.